ala siupiale yoira oh awak matau malang ya oira oh jalela nyoana larang rantau di simeri oh jalela nyoana larang rantau oh di silame oh di karang sejarah oh menjadi lakabai oh kok salah lama larang rantau olah badan lakami ho tolong dah ngaladu sana olah samo ditonton oh manurun buruang kalambah ladape talu saembangan bakulimbangnya ado juo minta ampun mengarang kaba orang dak nampak dikabakan kok salah maaf sekali oh gadang air di sungai landai terandam bantu kadai nasi oh bakaba bukan pak cadik pandai untuk perintang tahun kini Tuan
tapian baranang tangga ka tangga samojo anak banda bue disinan jalan ka ujung tanah. Oi ko kapa nan di kampung yo di rantau pasan bakaban ma pangemar siril asmara kini masuk di tahun 2002 ampe album baru mulai keluar Hari pagi awak babi duk siala josi tolon kambang labungo dalam rimbo mapai bajalan kakak goron seria bicarito masuk to bilang kejadian Jakarta wilayah Bogor apa namo judul curito antaro Jakarta ho daerah la Bogor Kita bilang cerita nangko menurut sejarah ditarimo bapokok mangko menjadi bahasa mangko bamulo bako asa curitonyo sejarah nan ditarimo. Menurut sejarah pak ditarimo dia di sinan kalau dipandang adalah orang nambah dua. Oh adalah orang pak nambah dua orang baduo laki bini na laki-laki orang Jakarta na perempuan orang Bogor. Oh Jakarta daerah lawe kok Bogor ba itu pulau di Mabana kampung keteknya dibilang kampung cie-cie tuan. Oh dibilang wilayahnya cie-cie to sabui na laki-laki di pasar manggis di sinan tampe kampung keteknya. Oh kalau nyoinyo nampak dusi nan tinggal di wilayah Bogor tinggalnya di Mabana tinggalnya di Jalan Ardio tapi nyodake di Gang 5 tuan. Oh Jalan Ardio nyo nomor 5 di sinan tampe nam perempuan di siko kalau dibilang yo antaro inyo nambah duo orang baduo laki bini sianamo na laki-laki sianamo na perempuan to sabui galajo namo
Tosabui galajo namo siana monyo na laki-laki banamo buyong sianto anto pangginan na laki-laki itu nyurang di Jakarta tampe tinggalnya pasamanggi. Tosabui pulo ng parampuan banamo si upye ici panggilan ng padusi inyo baduo laki bini inyo baduo laki bini agak sajo antaro ng baduo akarajo badananto akarajo sari-ari yo karajo nyo indah manantu kadang-kadang karajo bangunan kadang-kadang paila manggale akarajo lainyo namu ba itu bana labu yuanganto indah to bilang lamo bana. Oh kalau nyo ici kok dilihat kok dipandang karajo ici karajo nyo alun lo ado menjadi ibu rumah tanggo tio hari ado di rumah yo abi baganti pakan nabi pakan baganti bulan dape usao antonanelo manggale inyo di Jakarta di kaki limo hola di tanah bangi. Oh di kaki limo di tanah bang di sinan ninyo manggale oh ala gale badanan to manggale baju anak oh manggale baju anak-anak itu karajo badaninyo kalau naninyo badanici tetap tinggal di rumah saja tinggalnya di daerah Bogor Jalan Ardio nomor 5 Oh Jalan Ardio nyoa nomor 5 tetap ici tinggal di sinan de awak jadi ibu rumah tanggo menunggu suami pulang menunggu suami balik ba itu bana badan ninyo. Oh indah disiko kita bilang abiari baganti hari di sinan kalau badaninyo antaro anto Pak Josici lainyo aman rumah tanggo Tuhan. Olai amannya baru matanggo dek lamo inyo baturutan dek lamo bakal lamoan agak sajo antojo ici dek lalamo inyo baturutan dapet lana 2 orang nantu anak perempuan nang kete anak laki-laki Tuhan.
Onang kete anak laki-laki sia namo anak nantuo sianto namo bapaknyo yo sici namo mandenyo anak nanado dua orang nantuo anak parampuan siako galayo namonyo banamo pi madia Oba namanya upie madia dia panggilan dari mande dia panggilan dari bapak sia namo anak kete kete anak laki-laki sia kogala jo namonyo banamo inyo buyung goratuan Oba namo inyo buyung gora si dia anak nantuo si gora anak nang kete ba itu anak pa kola badan lain yo Odisiko kalau kita lihat kalau inyo dia nantuo pandai berjalan nang kete anak dalam baduang Onang kete masih dalam baduang awak masih tampe tinggal tampe kontraan bau sao badan sianto usao masih menggale tapi gale kurang jalan lopa Galenyo kurang maju pulo adang-adang baju balik kadang kosong hari-hari jangan untuk berkirim pulang untuk makanan toko susah ba itu badan dirinya yo tumpak di badan pak diri agak de inyo ici tadi sedang di rumah jo badan inyo suami ndak berkirim-kirim suami ndak ado balik-balik tuan Oh suami ndak ada balik-balik kok kadi telepon ba acaronyo memang ada punya telepon tapi bapaket indah ada duduk bamanuang badan ici tiga jo anak badan inyo Oh di palu badan anak nantu nambah namu piela dia dicinan kalau dipandang ditangisi anak nantu nang ketek masih dalam baduang tuan Oh alat tanginyo badan ici onde dia anak ibu onde dia anak mande bare di tanah na indah ado apa indah berkirim piti kok kamana lepon indah bisa dona
Acara nyona batalepon yona paket telepon indah adona ari batamba patang yuo kok patang kaba jawe sanjo bare di tanah na indah ado Tuhan. Ho tumpak dia nak nantuo walaupun inyo pandai berjalan tapi tahu ibu menangi tapi tahu mandenyo sadie nana atau bayi boibo oh ibu sayang yo dia. Oh banyak sababu awak di rumah kalau indah apa bakirim biar awak tak makan biar tak makan hari kini dia totan sampai malam yo bu. Oh sama lagi apa bakirim ba itu kato badan anak mandang anak mengecek mau jalabe pak. Oh ayo mato pak. Oh menangi badan siji kok ibu tanah tidak makan tapi lah dia anak ibu lai kok talona. Oh kalaparan yona apa itu tangangi badan iji Tuhan. Oh sedang menangi nyawa badu sedang menangi nangi juo datang tetangga wadakatan datanglah ibu sebelah rumah seto tibo di labu rumah baca assalamualaikum. Menjawab badan diri ci Waalaikumsalam kato ici naik labu kato si ci la naik ibu di sabala siako namo badan ibu banamo liau wipi iyam Tuhan. Obanamo ibu tunyo upi iam panggilan di tetangga onde bu iam katoici akababu ibu kamari. Oh mandanga kato dari badan ici mangko ibu nak datang kamari tadanga kalian manangi ta isa abanana nambatangian na yo abanana nambatangian mandanga kato dari ibu ia monde ibu dengan bana mangko menangi ibu badan awak yo bu. Mangko awak atau menangi mangko baduo barana menangi ate rumah. Hari bertambah bu patang yuo patang bajawe dengan sanjo bare di tanah bu nanta ado Tuhan. Oh bare di tanah bu nanta ado mandanga kato dari badan ici menjawe bu iam tadi honde ici anak ibu koyonda ado bare di tanah iko mapiti 50 bali la bare ka di tanah bilo bapiti tolong bayi baik tukang atau oleh ibu lai yam
Mencari ibu mengaluan pitinyo ambil piti di badan ici. Honyo ambil di tangan ibunya minta terima kasih jo aye mato ambil piti. Hojo aye mato nyoma ambil piti bare di tanah indah ado kini ado ibu menolong Tuhan. Oke ni adonyo ibu menolongnya ambil piti dici. Terima kasih bu banyak-banyak konda ibu mage piti jual bare buka di Bali yo bu. Mungkin kelaparan bu anak ambo ba itu kato badan ici kato sampai ibu menjawe nang kita duit betetangga nang kita duit badakatan samo manolong na ate du ya Tuhan. Pitinyo agian ibu babalik tinggal ici tiga barana bakato badannya tumau pici. Iyo kabake anak nanggadang nambah namo pila dia onde nak kandung dia na di rumah unian adik ibu kalapau Bali bare bulia batang anak na hola badan la awa ala berjalan badan baik kalapaunya Bali bare di sinan kalau badaninya dek lamuinyo di bajalan sampai kalapau Bali bare nyo Bali bare sakilo main. Manyobarilah nyobare sekilo kopakan nasi di mado nyoasado bare dak ulu ba itu bana kato ici nambari ala di Bali talue saparang ampe maei. Manyobali talu separampe dicalik talu sekutiko sekete dapet talu separampe di Bali setengah kilo talu ala sudah nyobali minyak manilo sekalian selesai balanjo badaninyo babali ici karumanyo
babalik ici ka rumahnya. Ndak lama inyo di jalan sampai ke rumah Pak Badan ici satu tiba di rumahnya mulai memasak badan mulai memasaknya badaninyo ala batana icit tadi selesainya memasak alanya buat dadar talua masak nasi lah masak diagi anaknya makan nyo agi lah dia makan satu mulai anaknya makan nampak di badan diri ci menangis ci calia anak oh menangis cinyo celi anak di maloy ndak kamanangi jak pagi anak alun makan lah jam ampe mangko dapet nasi di maloy ndak. Oh kemana deklah sudahnya anaknya makan. Deklah selesai anak dipandang makan baru ici lolai mulai makan lah nampak anaknya kanyang baru ici lo atau makan pak oh sadangnya makan lah badan ici aye mato manitiak jatuh ke pinggan aye mato katonyo sedang makan onde bang anto sayang jo awak bang anto sayang jo ici balik lalaki bang badan abang pulang lalai bang di Jakarta nak lalapa waktu iko kontrakkan rumah piabi bapiti kami bang indah ado kami di siku anak dangagang bang antoi mawa di siko mabang anak dagang kota Jawali abang alimu bali hari lai kontrak ke rumah bang laka bila kakane usia bang badan ici kama bang ici kapai kama ici kama ngaduara panici bake abang bang Arab
panici bang bake abang dape abang lambe lo pulang dape abang lamo babali manda ibu abang joici kota mana lah bang ibu kaici sayang kana nambadu koko darah daging bang bang O sadang coy itu ici joana balam tarango ate tango manyang taurai ate pintu O salam ta'azim badan kita alias sakete tantang itu Oto alie bake badananto sedang menggale di tanah bang menggale di kaki limo anak jobini lai tekana O tapi baanyo caro kawali baat caronyo awak kepulang bapiti bana indah ado pai Oba piti bana indah ado manggale indah jua bali ba itu nasib badaninyo sadang manggale bamanung manung sadang bamanung lamanung luo bantu anak tabayang bayang saratu badan bininyo nambah namo si upi ici anak baduo tekana ju Anak baduo tekana ju di sinan kalau kita li agak saja di badanan tu O sadang de inyo manggale rupo itu ndak lama kita bilangkan lai ado urang balanjo lai badanyo mae Ola juala bali Oleh badannya jua bali sebanyak 80.000 Diisi paket telepon lah sudah membalik paket di telepon Cikaroma O satu de anto mana telepon mandar yang cando telepon angke di badan Cikiro ayah anaknya mana telepon satu telepon diangke nyo menangi angke
tale pon O manangi cinyo angke telepon onde abang sayang yo ici ndak lamo bang abang menelepon lalamu mangko telepon ndak ibu abang jo kami Honda sayang bang abang jo anak ici disiko anak dagang dape abang lamo babalik dape abang lamo menelepon jan berang abang ke ici ndak bang Oh harapan kami bang nambah 3 yo bang cie ici nan 2 anak yo bang Honda ado lain pado abang harapan gadang badan abang jalamu abang di Jakarta pulang ke Bogor lebang badan abang kontrakan rumah bang Oh ampi abi yo bang ko abang indak balik-balik ko abi kontrakan rumah tahu si ici di siko kamai ici bang pai jo anak bang O kamai ici bang pai jo anak ba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu menjawe anto dalam telepon o ici sayang jo abang yo dia Abang sayang dia kabadan ici abang sayang kabake anak ko baru jo bali abang bali pakai telepon abang telepon ici tapi ici manangi pulo manggale indak ci jua bali dia O manggale indak doci jua bali mandanga kato cuy itu jan berang dak bang abang kaici ko ndak kawa jua bali bang abang manggale tinggalan sajo gale urang tu ka Bogor abang babali Yo akan mungkin saja lah bang karajo di Bogor Indak manggale, indak mola Walaupun karajo bangunan bantu dulu Nani cita tetap sayang kau bang Sayang ici indak berubah Asal dake abang jo ici Asa samo abang jo anak Padonyo jangan abang ici Hola bantu laiko O padonyo jauh abang bantu iko Hello abang dir Bogor saja Walau abang kuli bangunan Mandanga kato dari Ciawa jawaban dari Anto Tunggu dulu dia seminggu kini Kotak juado perubahan Nambo tinggalan galenang kombo pulangkan Pakai nuat sama ngawak balik Pai Bogor Oba
balik liawa ke Bogor ba itu kato badananto kato sampai serupo itu laksana ngati badan cima Oba itu kata badaninyo ala laksana ngatici lah jadi dulu dia mana telepon berhenti sekali nyotutui jo assalamualaikum Waalaikumsalam kata hiji naninyo badan si anto tatap menggale di tanah abang tuan. Oh tatap manggale di tanah bang indah to bilang lamo bana abi hari baganti hari abi hari nyo baganti pakan sapakan sesudah itu manggale ndak jalan-jalan ndak adoi nyo hola juala bali Onda adolai jua bali duduk taman uang badana sadang bamanuang ka bamanuang takana nak jo bini tuan otakan anak jo bini ba itu kalau dipandangi ndak guna to bilang lamo bana ye mato bantu kamaniti balinang linang ye mato o kontrak ka rumah pielo datang tinggalnya limo bale hari lai kota juo mandape piti di matinggal anak jo bini tuan oh di matinggal anak jo bini de inyo nantakana o hari bertambah patang duo yo patang bajawe dengan sanyo yo sanyo sesanyo itu nangkade lah batutui o babalik tampe nang biaso tinggalnya ndak bara jauh dari Tanah Abang mengontrak rumah sepeta ba itu nasib badanan to ba itu nasib badaninyo na malam semalam itu na mato ndak namu lalo di malo mato kakalalo di manyo tidur kakanamu nasib anak tekana duo jo ichi bininyo
Kotak dapet piti sama laki 5 balik hari. Oh di mana orang rumah kakak tinggal, kontrakkan rumah kakak bi. Di mana ici kakak diam, 100 anaknya nanado. Itu de inyo nantakana, bamanung dua sama seorang Bamanuang duduk sama seorang sadang bamanuang rupo itu dibuat kopi Olah duduk lah seorang Ona kopi alanya buwe taman wang duduk sama seorang aye mato manitia ni Onde nadiana anak apa baniatlah benadia dengan ibu saratua dia sekalian niat kenapa dapat piti boleh pulang apakah Oh gorna Boleh pulang na apa ka Bogor hari bertambah malam yu de hari bertambah malam tandonyo hari la malam anggaran pukul 1 malam yo lalo la badan diri wanto satu bagole badan inyo yo ala nyo bau tidur bagole Yo ala nyobao mato bapicangkan O guru sekolah dari Solo Kini lah pindah ke Maninjau Di bawah mato pak ndak namu lalu Ora sosi Cina main bau Tuhan Ora sosi cinyo namai bau awak sayang kebake anak awak sayang kebake ici ba itu badan dirinya agak sajo di badan anto letak kalau sianto tadi sekalo lalu hari siang pagi barang ke Ola pai mangale
O pagi barangke pemanggale tarui bajalan katana abang. O indah lamunyo bajalan kain cawe panjang 9 laput tajelo di barando. O panek dek lamo di bajalan jauh bertambah hampir jauh jauh bertambahnya hampir jauh apa tando hampir dipandang lah nampak kadai jualan tampe inyo tampe manggale lah tiba tampe manggale dia susun pekarangan baju disusun gale elo duduk lanto sama seorang tuan. Duduk lanto sama seorang sadangnya duduk ju Ariado pukul 9 meningkat pukul 10 menjawe pukul 9. Yo datang duk samangnya toko baju siako namo duk samangnya banamo si buyung muai panggilan dari anto akato si anto tadi onde bang muai dangabana mungkin nyo badan diri ambo ndak talo manggale lai ambo pulang ke daerah Bogor biala ambo ndak manggale dai. O bialam boda ndak manggale mandanga ketoco itu aja wapan badanmu onde dangan lah dianto nan udah datang kemari rencana cuy tujuh ndak mungkin do dia udah mataga manggale lai kontrak toko dibayar ju baju Bali ndak ado yo joa kontrakan ka dibayar di ojo kontrakan kadibai okini awak barila-rila iko piti untuk balanjo sebanyak ampe ratus ribu baola piti dia ampe ratui pulang lalai badan sianto udah indak manggale lai. Mandanga ketoco itu terima kasih dah banyak-banyak pitinyo ambil antopai taruh ke kontrakan olah badan lah